Ҳусура хацҳаркит Кәыдрытәи амҩаду ала. Арахь шьыжьнаҵы Гәылрыԥшь араиони Аҟәа ақалақьи рҟынтәи ахәыҷқәа ашкол ахь иааргоит. Цәыббрамза инаркны иреиҳау аҵараиурҭақәеи абжьаратә ҵараиурҭақәеи рҿы аҵаратә процесс хацыркуп. Ашьыжь асааҭ 10 рыбжа ыҟоуп, ахәыҷқәа рыманы машьынала иааиуа аҭаацәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Убри ааны амҩаду аҿы агәаранҭқәа шьақәымгыларц азы аус руеит аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа, аха иҟалалоит убас еиԥш амҩаҿықәаҿы амашьынақәа ааныжьны аԥшәмацәа ахәыҷқәа ашкол ахь ианнарго. Убри аан аинспектор днеины амашьына ԥсҟы зку ауаҩы игәы иҽаниҵоит. Ашьыжь асааҭ 8 рышьҭахь араҟа аусура иалагоит аҳәынҭа автоинспекциа аусзуҩцәа. Ахәыҷқәа ршәарҭадара аԥҵарадагьы дара амашьынақәа рыла агәаран шьақәымгыларц азы аҭагылазаашьа ахылаԥшра азыруеит. Иҳәатәуп, аҵыхәтәантәи аамҭазы ашкол иаԥну амҩаҿықәаҿы амашьынақәа аргылара азин ахьрырымҭо аҭагылазаашьа иаҳа ишеиӷьнатәыз. Асааҭ 10 рыбжа нахыс иалагоит апробка. Аха ҳаргьы ахәыҷқәа анаампа, краснигьы асветгьы ауҳажьуеит, иаҳа, аха амашьынақәагьы рацәоуп, зегьы еицдәықәлом, асааҭ 10 рыбжа рзын сыздырам, аха даара убысҟаны сааҭыбжак абри апробка ӷәӷәоуп. Амашьынақәа иныжьны ицақәоуп, хәыҷык инахаран, иахьаҳамбо иныжьны ицақәоу, ара ахәыҷқәа иаҳгонаҵ икажьны амашьынақәа ицоу, изиасӡом амашьына рацәаны, ирлас ишаҳҭаху изиасӡом. Схы нарханы исҳәар сҭахуп аводительцәа рахь зегьы ачҳара аадырԥшыртә еиԥш, амашьына иахьахәҭам инармыжьыртә еиԥш. Амашьына ԥсҟы зку ирҳәоит ашьыжь ари амҩа ахәҭаҿы иааубаратәы ҭагылазаашьа шаԥсахыз. Хәыҷык еиӷьшәа иоуп уажәы. Ашьжьымҭан каждое утро по минут 15 ҳгылан, уажәы 5-7 минут. Легче стало. Просто красный свет тоже он пропускает всем, за это легче стало. Если честно, да, намного проще стало. В этом году поменьше пробок. Возле школ обычно, здесь и дальше возле школы. Ашкол аҿаԥхьа амашьынақәа рнаиааира иаҳа иҭышәынтәалазар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь ихало амҩаду аҿы аҭагылазаашьа зынӡа даҽакуп. Араҟа ашьыжь асааҭ 10 рынахыс амашьынақәа рыла агәаранқәа шьақәгылоит, аиҳарак уи иахҟьоит иреиҳаӡоу аҵараиурҭахь ибжьало амашьынақәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Ауаа ирҳәоит ари азҵаара аӡбара шыуадаҩу. Иҟоуп изҳәо убас еиԥш, ианаамҭоу умыццакӡакәа амҩа уқәлар, ас еиԥш аԥынгыла шыҟамло. Егьырҭ иазгәарҭон ари аҭыԥ аҿы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амҩа шәарҭадара гәарҭалар шыбзиаз. Ианаамҭоу аҩны удәылҵыр, ашьыжь, ианаамҭоу, уццакы-ццакуа акәымкәан, ианаамҭоу удәылҵыр, уагымхаӡакәан уаауеит. Ауниверситет аҿы ухалоит, егьыс нас иҟоуп, ақалақьқәа зегьы рҿы иҟоуп уажәы, амашьынақәа рацәахеит. Асветофор ргылазар, аха ара иманшәалаӡам, ана ашкол аангьы игылоуп, арахьгьы ирзааӡаӡом. Хәыҷы дныжьны саауеит ашкол ахьынтәи, всё равно пробка ауп. Ицәгьоуп, нас ашколқәа 8:30 иаауа ауп, 9 иааиуа ауп, ицәгьоуп. Сыздыр, ахымҩаԥгашьоуп амҩа, нас самое главное. Урҭгьы есымша амилициа ушьҭаланы амҩа удырбо иауӡом. Чуть-чуть надо уступать. Светофор здесь просто необходим, потому что аварии часто. Когда вот школа, АГУ, вот это всё, мы, водители, все друг другу уступаем. Это обязательно. Амашьынақәа рацәоуп, амҩақәа аныҟарҵоз, асҟак амашьына ҟалоит ҳәа аӡәгьы дазхәыцӡомызт. Уи ианбыҟоз, шаҟа шықәса ҵуеи? Уажәы даҽакала иҟалеит. Абарҭ аинспекторцәа рҩагылара иаҳагьы еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ишыӡбатәу аҳәарагьы уадаҩуп. Избанзар, ара ацҳа ыҟоуп, ара акырынтә схы схазыҳәан сазхәыцхьеит, ишыҟаҵатәугьы, ишԥасҳәари, акрыдугалтәушәа уадаҩуп. Насгьы ара амашьынақәа иандыргылогьы иахьакәым идыргылоит. Амҩаду ахь уанцәырҵуа, иубаӡом. Ушшәо, гәаҟрала абас ицәырҵуеит, даара, даара иуадаҩуп. Амашьынақәа ишыжәдыруа еиԥш ирацәахеит, насгьы араҟа аҵара зҵо, ауниверситет иҭоу заҟа иҟоу жәдыруеит, иуадаҩуп. Аӡәык-ҩыџьак уи еилкаауп, аха егьыс ҳа ҳаҭыр ҳаиба пату уну, нас ҳамҩа ҳақәырҵоит, ишиашоу иаауа ҳаурыжьуеит, избанзар аус аҳуеит, ажәлар еилыркаауеит азыҳәан. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ирҳәоит, дара ари аҭыԥ аҿы еснагь иааины игылартә еиԥш алшара шрымам, араҟа аҭакԥхықәра амашьына ԥсҟы зку шракәу издыло, дара аԥҟарақәа еиламгакәа аихаҵгылара аарԥшны амҩа реибаҭалароуп. Есымшагьы ҳахьӡаӡом, ҳангылогьы ауп, аха ҳанахьымӡогьы ауп, избанзар ашколқәагьы рацәоуп, ахәыҷқәагьы ҳархылаԥшроуп, ауниверситет ахьгьы ҳанааиуоуп, ара аповорот аха уиаҟара ҳанахьымӡогьы ауп. Ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа иумбарц залшом есааира амашьынақәа рхыԥхьаӡара ишацло. Агәаранқәа шьақәгылоит ашьыжь асааҭ 8 инадыркны. Иазгәаҭатәуп аԥсҟы зку ауаагьы ҟазшьала ишеиԥшым. Иҟоуп аԥҟара еиламгакәа амашьына ныҟәызцо, иҟоуп уи еилазгогьы. Иахьахәҭам аҭыԥ аҿы амашьына аанрыжьзар, уи аҩсра уадаҩхоит. Агәарангьы шьақәгылоит, уи адагьы амҩаду ҭшәақәа рҿы лассы санысуеит ҳәа иавалан ашьаҟауаа рымҩала рҿынархоит. Убри иаан мҩабжара иаанхоит, иҟалалоит амҩа еихызҵәо ашьаҟауаагьы аԥынгылақәа анаԥырҵуагьы. Ажәакала, афакторқәа рацәоуп. Абжеиҳан амашьына аԥсҟы зку иаҳхароу ыҟоуп. Амҩаҿы ачҳареи аихаҵгылареи ааҳарԥшлар иҟалап акыраамҭа агәаранқәа рықәгылара ҳақәымшәаргьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.